Chayaykamun Rimariyninchik, Rimariyninchik, Informativo Regional. Uyariway sapa punchaw kay horata, kay wayra wasintakama, llatana kaq kamachikuynintakama. Kaypim rimasun tukuy rikchaq willakuykunata, llaqtanchikpata, Perú suyunchikpata, hinaspa huklawkunamantapas. Imam kaqta mana pantachinakuspa. Chaynaqa lliw willanakuychik hinaspa kichaychik uyarinata uyariwanaykichikpaq. Tarcisio Quispe willarimusunkichik, chaynaqa qayakamuy, willakamuway utaq asuykamuy rimarinapaq. Ama suwa mallulla maqilla mataqtanchikpa awqankichik wawqillakuna palikuna chaykaramuchkanchikña yapatawan rimarininchik nisqan programanchikwan kunan viernes 14 chunka paqarin 15ña domingomantaq waqtaykurunqañam agosto killapas agosto wayrapas demoramuchkanraq huk lawkunataqa pukukacharunñasá pero huk lawkunapiqa chay kay Huamangam chayraq chayamunqa anki qayninpakuna nadachata wayra chayaykamun nadachata pero mana chayqa riki nisyuchu. Mamallay mama. Bien, entonces kaypi riki qhawarichkanchik o qhawarisunchik chayraq riki qhawarisunchik willakuykunata horanchik kachkan 8:10 de la noche. Taytanchik sutinpi rimakuykuylay chaynaqa rimarisunchikñayá wawqichakuna panichakuna. A ver kaypi willakuy, a ver willakuy. Pachakuyu mamallay, mama pachakuyupas pasakuchkan. Kunan kay pachapi wawqillaykuna pallaykuna más o menos 5:29 ñaqachalla, manam pero kay ñuqaq sintiranichu, qamkuna sintirankichikchu imaynaya. Pasarusqa pachakuyu kunan kay Ayacucho llaqtanchikta wawqillaykuna, pero mana kay Ayacucho Ayacuchotachu, sino región Ayacucho nisunchik más aclaraykuspa, ya. Región Ayacucho, pero llapachanta mana, sino pasarusqa wak pausa Paucar del Sarasara wakchu pachata wawqillaykuna pallaykuna chay tupachkan Arequipawan tupachkan Cuscowanñachusmi chay chupachata pasarusqa entonces arequipeñokuna chay vecinonkuna musyarqaqa chay mana chayamurqachu kaykama porque wak Paucar del Sarasara wak karu karu uraypiña kasqanrayku wawqillaykuna pallaykuna. Grado 4 grados, 4 grados allincha wawqillaykuna pallaykuna rumikunaqa laqla pirqakunaqa wichikachallarachá pero manachá ima gravepas kanmanchu karqa porque tawaqa manam afectanchu, tawaqa manam afectanchu. Kaypi niwachkanchik ari manan kanchu daños personales ni materiales nispa reporte, pero quizá chay chaypi rumi imapas wichin, laqla pirqa imapas wichin, qaqakunapas wichikacharinpas, chayqa pasakuchkanmanchá. Centro Sismológico Nacional nisqan paykuna riki qawaykuchkanku, ñawinchaykuchkanku kay pachakuyuta, y paykuna kay willakuyta chayachimuwanchik wawqillaykuna pallaykuna. Y eso que kunan karqa simulacro de sismo, justo simulacro sismopi chay pasakun wawqillaykuna pallaykuna. Ciertompita waka Paucar Sarasarapi chay pausapi kaqkunataqa simulacrorachin. Porque kunan a nivel nacional karqa simulacro de sismo. Y kunan chiqapta ya simulacrorachin wawqillaykuna pallaykuna wak sur lawta. Kaypi niwachkanchik horas 5:29, casi 5:30 o 5:29, magnitud 4, 110 kilómetros nisqan. Wawqillaykuna pallaykuna pausa Paucar del Sarasara kaypi kachkan. 5:36 nisqanta kay reporte chayaykaramun. Kunan, kunan wawqillaykuna, panchallaykuna. Entonces ña kachkanña informe oficial karusupi kasqanrayku mana chayamurqachu kay ñuqanchik lawman. Chaymi wawqillaykuna pallaykuna niwachkanchik qunqayta llampaytam pachakuyu wawqillaykuna kunan wata qayna watakuna pas pasakurqam qaynatapas cantidad pachakuyu puntakunatapas ari punta watakunatapas pasarqam rimarqanchikmi, pero mana ya kunan masta masta wawqillaykuna pallaykuna masta yapakurun, iskayta hinallam pasaq, hukta iskayta hinallam pasaq puntataq, kunanqa kimsa tawa wawqillaykuna pallaykuna. Apuesto kunan qawasunchik primer sismotam qawachkanchik, primer sismo kay sur lawpi. Chaymi defensa civil chaytapas kasuchaykusun wawqillaykuna pallaykuna, kasuchaykusunchik, preparakusunchik riki mentalmente, aunque mana practicaspapas umachanchikpi kanqaña y chaywanqa riki wawqillaykuna pallaykuna ñuqanchik practicaspanchik ña ciertota pachakuyu pasakuptinqa reaccionananchikpaqya. Ya. Imakunata rurananchik niwachkanchik ventanamantas karunchakunanchik porque ventananchik kachkan vidriomanta. Chay vidrio challuspansi qunqaytapas riki corta imamawaaswan muqunchikta, chakinchikta, makinchikta utaq pawa imaykamaswanpas ñawinchik uyanchikmanpas. Ya, porque es challuspaqa challukunman nisyuta. Chaynaqa niwachkanchik ventanakunamanta chaynataq puertas exteriores hawa punkukunamantas karunchakusunchik mas waklawchaman, espejokunamanta, espejopas qunqayta pakikunman, hatin qunquraptinchik o siriptinchik makallaptinchik chay vidrioqa qispin qispiqa riki lliw kuchuparuwaswanpas. Chaynallataq karunchakusunsi imapas chay altopi alayrilla kachkan, imapas kachkanman alayrilla riki wawqillaykuna pallaykuna, quizá maceta mana sumaq churasqa, rumipas o ladrillopas quizá mana sumaq churasqa, cualquier cosa chay alayrilla kanmanchik karunchakunanchik. Sichum nichkan riki, sichum tarikunchik ñanpi, hatun ñanpi, callepiya o vía pública ninchik, chaypi tarikusunchik, hinaspaqa postekunamantas karunchakunanchik, cablekunamanta. Pero wawqillaykuna pallaykuna kay postekunamanta, cablekunamanta karunchakuy me parece, claro, está bien esta recomendación, pero wawqillaykuna pallaykuna kay Huamanga llaqtata a ver hamuychik puririkuychik callekunapi mercadoman rispa, hospital mayman rispapas altota qawarichik, araña llikallaña kakuchkan kaylaw waklaw, aunque chayqa mana cable eléctricochu, sino internetpa cablekuna chaykunapa, pero igual electricidadwanmi chaypas funcionan. Quizás mana kay cablekuna hina nisyu nisyuwanchu, pero funciona electricidadwan. Postekunamanta karunchakuyña, pero postellañami kakuchkan callekunaqa wawqillaykuna pallaykuna. Wichispaqa, tipispaqa hapimawaswan. Calle peligroso ka wawqillaykuna pallaykuna, chaymi kay altopi waknaña cableta wawqillay hurqunanku hinaspa pampanta apananku, chaymi allinqa pampan apay allinqa, wak alton apayqa allinchu kay. Más bien chiki chay empresas eléctricas, empresas de telefonía o internet chaykunata kay kamachikuyman hina niykullanmanku, aunque kay riki solamente son contingencia, o sea, chaylla mana kayqa leypichu nichkan, pero wawqillaykuna pallaykuna kayta ruwaychik nispa niwachkanchik, pero kay proveedores de servicio eléctrico, internet, cable, telefonía, paykunataqa mana ninkuchu. Waknaña cable yaqa ima hinanchik purikuchkanpas. Instituto Nacional Defensa Civil INDECI niwachkanchik wawqillaykuna pallaykuna, wasinchikpi kaspaqa riqsinanchiksi maysi kachkan seguroy seguroy wasinchik maylawchapis. Kanantaq plan familiar. Emergencia kaptinqa yachananchik wawqillaykuna pallaykuna maypi chaypi tarikusqanchikta, ama reaccionanchik chayñataq telefonotaq ama hikutasun chay horaraq hayakuy mana solamente mensaje texto allinmi kachkan nada más o maypi kachkanki nada más chayta mensaje texto textotas manas hayanakuy kananchu chay pachakuyu hora otaq pasaruptinpas mana pasaruptinpas mana hayanakunachu. Pero hayaypim a ver imaynataq kachkan aylluy contestakunchu se satura la señal wawqillaykuna panillaykuna. Tenga mejor mensaje texto wawqillaykuna panichallaykuna textochata mandaykuy textochaqa riki mandakuruspan timpuchan kaptin ari yachasqanchik hina riki mana chay inmediatochu texto mandakun sino timpuchataraq riki maskan espaciota miki ya espaciota maskan espaciocha tarir hinaspaqa kikillan mandachakurunña aunque sea minuto iskay minuto kimsa minuto pasasqanpas pero llamadañataqmi chilililin chilililin chilililikunqa riki ocupado ocupado ocupado. Chayna ñuchkanchiktaq kanan mochila de emergencia chaypi kanan mascarillas, alcohol, herramientas, alimentos no perecibles, radio portátil, ñuqapa radioypa pilan tukuruchkarun pilanchik grandemuna. Radio portátil chaykunas necesario wawqillaykuna panillaykuna. A ver, siguisunchik wawqillaykuna pallaykuna, siguisunchik kunan primer pachakuy chayta rimachkanchik. Igual kay Filipina, Indonesia ñan qayninpaq Filipinas kunanqa Indonesia, pero Filipinas chay cercanpitaqma kachkan, vecinonma. Chay Indonesiata pasaron 7.7 grados wawqillaykuna panichallaykuna nisyu chayqa chaymi chayqa nisyu wawqillaykuna pallaykuna. Ari kay Indonesiapas tarikuchkan waka Oceanía chaypi nisunchik ya kay Cinturón del Fuego Pacífico nisqanpi chaypi tarikuchkan. 7.7 allinsu, allinsu wawqillaykuna pallaykuna. Anachum Venezuelataq 7.4 allin mastarun, Colombiatapas 7.2 y kunan wak Indonesiatañataq 7.7 más fuertechara yaqa 8man aypaykuchkaqña. Kunan tarde wawqillaykuna pallaykuna. Chaysi kay Marina de Guerra del Perú wawqillayku qawan qawan kachkan imanasqa pachakuyu chayaramunqa mana. Lamar qucha qunqaytapas lapu imakamunman chaypam sutin tsunami. Chaymantas kay Marina de Guerra del Perú qawan qawanlla kachkan. Chay riki ima horapas chayaramunman, ima tutapas la 1 de la mañana, 3 de la mañana, entonces ahí mismo mensaje kaptinqa riki chay challwaqkuna, lamar qucha patanpi kaqkuna ayqirinanku según la gravedad nisyuchu. Mana nisyuqa ñuqamantaqa pasanman hamunmanchu chay olaqa nisyuta pasaytaqa pasarun. Sino mana chay olaqa nisyu hamunmanchu chay tsunami nisqanqa tumpa tumpallatachá porque waklawpirqa waklawpicha chimpamunan rikaw llapachallan kay Océano Pacífico nisqanta chimpamunan wawqillaykuna pallaykuna. Chay chimpamuypiqa perderunqaña kallpanta riki hinaspaqa tumpa tumpallataña. Pero maynatay wakpi lamar quchata taspirqarinpas wawqillaykuna pallaykuna 7.7 Chaqa iskay pachakuyuña, siguisunchik kunallan más pachakuyu, pero kaypi kachkan, a ver, tumpata qhawariykusunchik kaypi video. Ahí está. Este fuerte movimiento sísmico, un terremoto de magnitud 7.7 que ha causado daños materiales cuantiosos a lo largo del país. Recordemos que Indonesia es también un archipiélago de islas, una población de 288 millones de habitantes que tiene una alta conciencia sísmica, habituados a movimientos de magnitud, ya que pertenecen al cinturón de fuego del Pacífico, tal como la costa sudamericana, en el caso de Perú, Chile y Ecuador. Y comenzaba el día, llegan las primeras imágenes, llegan los primeros reportes, se habla solo de daños materiales, aunque ustedes pueden ver cuantiosos daños a lo largo del país. No se ha reportado aún víctimas mortales. Un movimiento sísmico bastante superficial, entre comillas, aproximadamente 10 kilómetros de profundidad solamente. Lo que se reporta como dato adicional importante en lo que va del año, Indonesia ha sufrido más de 900 sismos a lo largo de los días y claro, son muchos de ellos imperceptibles para los humanos, pero han sido detectados por los sismógrafos. Aquí en el Perú, la Marina de Guerra había activado el monitoreo del mar y la información que llegaba desde el otro lado del mundo para la posibilidad de una alerta de tsunami. Finalmente se está descartando esta alerta de tsunami, pero allí tienen ustedes la información. No genera tsunami en el litoral peruano, confirmado. Indonesia hace poco más. Chaqay wawqillaykuna pallaykuna Indonesiamanta willakuchayamun, aunque Marina de Guerra niykurunñam manam nisyuqa chayamunqa, chayaspaqa chayamunqa nadachallam nichkanrika manam nisyuchu nispa. Allinmi, allinmi, qawalla Marina de Guerrapas kachkan. Kay lamar quchata chiki llapanta qawachkanku riki este kay satélite nichu chaynintakama. Chayman hina Marina Guerrapas riki reaccionachkan wawqillaykuna pallaykuna. Aynan chaynata kunanqa Indonesiataña sapa llaqtata wawqillaykuna pallaykuna kay pachakuyu pasachkan. Y bueno, siempre ñuqanchik wawqillaykuna panchallaykuna preparado kananchik, riki, preparado kananchik. Wawqillaykuna pallaykuna kay pachakuyu qunqayta pasawaswanmi chaqa Huancayutapas riki tumpata afectarinmi. Kaqa Indonesiamanta kayna reportekuna chayamuchkan. Qawaychik wawqillaykuna pallaykuna carrotapas mastarullasqa haya carro afectasqa wasipas kaqay kaypi aunque kayta tumpa uchay chayakachisunchik porque llumpay machusun kay hinaptin rikukuchkanchu un poquito más vamos a ajustar, ahí está. Qawaychik carrota afectarusqa chayñataq kay wasipas kachkan aw kay may wasi kay sumaq wasicha cuadradocha wasicha kasqa segundo pisoyuq iskay cuartollachi kayqa karan kay mastakurusqa mastakurusqa waqtanparusqa nisunchik kay huknin wasipas igual mañana derechoñachu allintam taspirusqa wawqillaykuna pallaykuna esta magnitud 7.7 kaqa kaypipas wichisqa hatallanña hatan sumaq takasqa kasqa riki wayrakunamanta chay tifón ninchu waklawpiqa chaymanta riki sumaq watasqa takasqa kasqa pero pirqanqa mana pirqanqa wichirukuykusqa wawqillaykuna kaqa kaypipas tejamanta punta wasi punta wasi tejamanta ruwasqa tejanpas tukuy pampapi wawqillaykuna pallaykuna ese son ahí está otro también kaypipas wawqillaykuna pallaykuna total pampapi wichirisqa kaypipas teja wasi kayqa localraqchusmi algún local comunal institución educativa ima o imaya kaypi bandera chayuqraq kaypipas igual afectado wawqillaykuna pallaykuna kaypipas wichirisqa ña reportekuna chayamun son 7.7 pues wawqillaykuna pallaykuna más fuerte que Venezuela, más fuerte que Colombia, pues wawqillaykuna panchaykuna pues wak wasi punta wasi kasqa kanñachu wasi waqtallanña huk partellanña una parten kanchu chayna kay Indonesiapi pasakurun wawqillaykuna pallaykuna reportekuna chayamuchkan lliw riki tukuy hinastinmanta a ver masta qhawarisunchik kayta kaq kaypipas maypiqa ña maskanakuchkankuña haykaya runa wañun wawqillaykuna kaq kaypipas kay maskanakuchkankuña kaq kaypi niwachkanchik kaychapipunim chay pasakurun kaymi chay Indonesia isla kay lamar qucha ukupim pasakurusqaqa chaymanta riki kay islantin riki kuyukuspan chay afectaron kaypipas local institucional sutilla igual kaypis wichirisqa wawqillaykuna pallaykuna llapa riqachankunapas kaypipas total wawqillaykuna hatallaña kachkan hatallaña kaypipas wawqichanchik frasanchakuna imachankunata waka kuyuchikuchkan maskachakuspan riki recuperachkan chayna pasakun Indonesiapi llaki pimi nishu llaki wawqillaykuna pallaykuna nishu llaki kay pasasqan hora qawaychik hasta allpapas llikikuykusqa mamallay mama yaqa peliculapi hinaraq peliculallapim kaynata rikullarqani ñuqallayqa peliculapim kayna riki runa corren allpapas llikikuyku igualito qawaychik qaway chawpin calle chawpi wak llikikuchkan grabaqñataq wakrichkan. Me parece que es con IA esto, no sé, Parece que es IA. Ah, bueno. Mejor kay huknintaraq qhawarisunchik. Kaymi suqa ima. Ayqichkanku wawqi. Wawqillaykuna wichikuykurun taspichkaptin Tailandiata pasanunña Indonesiata chay muyuriqkunata kaq kaypis otro otro videito. Taytacha bueno, ima idiomapi rimakunkupas imapichika aka llaqtan rimaypi. A ver, masta Khaynata taspirullan wawqillaykuna pallaykuna, a ver. Oh Tuhan Yesus. Oh Tuhan. Oh Tuhan Yesus. Oh Tuhan. Oh Tuhan. Oh. Carropis tusukuchkan cargantin, coco cargayuq kasqapis. Air solitoto. Dia mengalir balen no. Keluar saya keluar. Udah berhenti ya? Wih, mari turun. Mari turun, mari. Eh Pak, mari jo. Lamar quchapas lluqsikaramus wawqillaykuna pallaykuna. Kay wayras uyariqkuna kaypi qhawachkanchik videokunata kaymanam pasakusqanta. Kayna llaki pasarukun wawqillaykuna pallaykuna wak Indonesia lawta. Kaynakuna qhawaspaqa llakikunchikyá pima mana llakikunqachu wawqillaykuna pallaykuna fotokunapas kaqay kaypi. Destrucción son 7.7 grados wawqillaykuna pallaykuna. Tumpalla kaptin kay kaqay kay Ayacucho uray lawpi pasaron pachakuyu 4 grados mana chaypiqa ima llakipas kanchu. Pasaronchik ni musyanipaschu nisparqa kaypiqa kay edificiopas kay wichimuchkan kay kaypipas llapa cosaskuna kuyutyakuchkan kaypipas edificio lliw sanrarusqa llapa taraqyunkuna. Chayna videokuna fotokuna mandamuskachkan wak Indonesiamanta wawqillaykuna pallaykuna está después del terremoto. Qaynin pachalla kay Colombiapi, qaynin killañataq Venezuela, kunanñataq Indonesia. Tengah tengah celil udah apa ini? Kunanñataq Indonesia. Ay, bunti ba ini apa ta? Idiomankupim rimakuchkanku chay mana entiendekunchikchu. Paykuna inglestachu riman, indones ima idiomata rimanku. Kay kaypipas igual. Kaypi tusukuchkanku. Auditoriopi kasqaku, auditoriopi runa ukupi. Wakiq sillakuta huqarirunku umankuman. Chay ukun pakakuchkan ima respeto ña wak silla ukun pakakay. Vidriokuna ventanakuna vidriokuna Chaysi riki ventanamanta karunchakunanchik. Ay, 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 wawqillaykuna, pallaykuna, destrucción total en Indonesia. Ah, son 7.7. Kaynata pasaron, Limataqa nichkan 8.8 nisparaqmi. Sichum kaynata pasaron kay Limata, uf, Lima chinkarunqachik wawqillaykuna, pallaykuna. Si nichkankutaq manaraq kay pachakuykuna kachkaptinpas wasikuna kikillanmanta wichikuchkan Limapiqa. Son 7.7. Bueno, kaykamallan wawqillaykuna, pallaykuna kay pachakuyumanta rimar, kay Indonesia pachakuyumanta rimarisunchik porque mana chayllachu kachkan riki, kachkan achka videos, reportes, incluso kay Pacífico, imaynas kay Océano Pacífico portakunman karqa, chaykunatapas kay ukllataña qawachaykusunchik. Qawachkanchik tukuy pampapi wasi mastarakuchkan. Hatan sumaq hatasqa kasqa, sumaq takasqa. Mana kanñachu pirqan, pampaña kakuchkan, may kanchu pirqan. Columnakunawan plantasqaraq kasqapas, columnakunapas wichirukuykan. Kaypi may maquinawan karqa, maquinata. Pachakuyu pasaytami revisachkanku wawqillaykuna, pallaykuna. Y está. Llaki riki kayna huklawkunapi pasakuptinpas, aunque mana ñuqanchik zonapichu, kayqa huklawpiya pasaytaq pasakurun, pero igual kay pachapimi wawqillaykuna, pallaykuna, manami huklaw pachapichu. Kay planeta Tierra nisqanpa nikuqa Indonesia waklaw karu llaqta riki, chayllachiki único diferencia wawqillaykuna, pallaykuna. Mana chayllachu pachakuyuqa, kay Perupi qawarunchik, Indonesiapi qawarunchik. Kunanñataq España. Primero Indonesiata pasaron, qhipantañataq 5.2 Españatañataq kutipayku. Españatapas mana wawqillaykuna, pallaykuna deqaykunchu kay pachakuyun, sur de España kaqaykamas kay lamar quchallanpimi kasqa, lamar qucha patanniqpi kay kamas kay ima ninkum kayta chay ñawchirayaq golfo ninku chaychapa wawqillaykuna, pallaykuna. 5.2 Granada nisqanpi chayna llaqta, chayna sutiyuqmi llaqta kachkan wakpi. A profundidad de 2 kilómetros nisqan ukuniqpis kay pachakuy wawqillaykuna, pallaykuna, Españapi, Españapipas chayraq reporte chayamuchkan, karunchu tuñisqakuna, manachu, chayraq. Indonesiamantaq chayaramun porque más temprano niq karqa riki pachakuy wawqillaykuna, pallaykuna. Y nisyu fuertekuna pasakuchkan, chaymi riki llumpay rimay kachkan, nisyu fuertekuna. Qayna watakuna pasakuq, pero hukllatami watapi riki kayna fuerte. Wakiqniqa tumpa tumpallam. Kunanqa puro fuerte kama kay watapa, puro fuerte, sa? Ritay tumpakunallapas kachkanma. A ver kay Españamanta, España qhawarinapaq kachkanchum kay reporte. España, este es Indonesia. Ahí está. Sí hay afectación o España pepas. Son 5 grados, 5.2. Kay Chupacapi hinamiki. Chupacam chay 5.2, ahí está, kay altomanta wichirimusqa kay tejakuna, sí, sí. Accidentekuna pasakusqa Españapi Cornisa ninchu chay esquinachakuna, chaykuna wichikacharisqam kay Españapipas. Cuatro países que tiemblan en 5 días nispan churaykamunku. Sí, pues, cuatro países en 5 días. Semanapi tawa llaqta, Granada nisqanta, a ver, fueron 1 y 4, según Instituto Nacional nisqan willakuyninmi hina. fachadakunas, tejakunas wichirimunman, chay casonas nisqanpi, chay casconkuna. También Colombia, Colombiapi pasakururqamiki qayninpa lunesta. Lunes Colombia, ahora lunes llata Colombiapi, kunan viernes Indonesia y España. Ahí está, a ver, otro video de España, España kay. Wasikuna wichiriykamusqamiki alto altonkuna chay cornisa nisqankuna autota ñiturasqa. Kunanñataq españolkunata mancharachin, Españapas taspikun, aunque Españaqa manam kay cinturón del fuego del Pacífico manchu pertenecen, pero igual, ¿ah? Kaypi hasta pistapas wawqillaykuna pallaykuna partikuykusqam kaqay kaypi. ¿Ah? Kay pista kaqa kayna alturayachkan sutilla mana carro purinanpaq kasu kanchu. Seguramente derivaykunku carrota, hinaptin manaña riki carroyuq kay foto kachkan. Ay, España, Españita, Españapas pasakurun wawqillaykuna pallaykuna. Bueno, chay pachakuyu chaykuna wawqillaykuna pallaykuna kunan tuta riki yachaykullachkanchik. Y justo kunan kayman tupaq, tup kunan, kunan miki kay Perupi wawqillaykuna simulacro de sismo. Kunanqa manaña simulacro nillañachu ninku, sino imatan ninku? Ninku multipliego nispaña. Segundo simulacro nacional multipliego, primer simulacro pasarunña kunan segundo simulacro ari watapim iskayta practicanku. Kay Huamangamanta, principalmente Colegio Los Libertadores, a Luis Carranza, Luis Carranzamanta reporte chaykamun, bueno, reporte de simulacro, kayqa simulacro llarika. Ima cifrakunatapas rimasunchik ese simulacro, mientras que España y Indonesia chaypimi reportes oficiales. Mientras kay Paucar de Sara Sarapiñataq riki mana nishuq kanchu, tumpalla 4 gradoslla. Entonces, según reportes de este simulacro multipliego, kay Colegio Luis Carranza chaypis altunmanta chay Oscurimapa allichachisqan chay altunpi chay latakunas wichikaykamuspan warmakunata hapirqarinman kasqa y kirisqakuna, mana wañusqa kanchu, pero sí kirisqakuna nispa reportamuchkanku kay Ayacuchomanta. Y diferentes instituciones wawqillaykuna pallaykuna, diferentes instituciones reportamuchkanku kay Ayacuchomanta, Limamanta y en realidad casi a nivel nacional apakurqa, aunque institucionkunalla practican, llaqta runaqa mana practicayta yachanchikchu. Esto ha sido el simulacro, ahí está, un poquito de simulacro. Ese simulacro. Huamangapim kay, Huamangapim, está. Nuestros amigos bomberos, kuyurichkanku, auxiliar, kasunapi, policiakunachusmi, policiakunachusmi, wichiykun wasin hinaptin chayman richkanku, está, están practicando. Kay runaqa qawakun ni kasunpas, ni les va ni les viene, purikuq purikuchkan, celularwan parlakuq parlakuchkan. Así es la gente, pues, todo indiferente, pero Indonesia qawachkanchik, Colombiata qawarunchik, Venezuelata qawarunchik, chaywan concienciata manachu tomar conciencia, mercadopas wichikaykunman kasqa, chay afectación kachkan. Kayna apakuykurqa kay Huamangapi kay simulacro multipliego. Qawakuy, pero ahí está, qhipanta qatichkan cámarapas chay auxiliarkuna maytaña paso ligero seqakuykunku pawa pawarispa. Pero la gente neta, vendedores ambulantes, no pasa nada, pipas kasunchu wawqillaykuna pallaykuna. Kayna apakuykurqa kay Huamangapi kay simulacro multipliego wawqichaykuna pallaykuna. Aya Limamantaqa, cha Lima si está en peligro, ciertota pasakurunmi hinaptinqa Lima llakipi karunqa más que Venezuela, más que Colombia wawqillaykuna pallaykuna. Kaqay kikin mama Keiko. Reportita churaykamun, a ver, paypa rimasqanta, kay simulacro multipliego rimasqanta, aunque kayqa simulacrolla, pero ciertota pasarukunman hinaptinqa kaynas karunman. A ver, uyariykusunchik. De acuerdo a lo planificado, habríamos tenido un terremoto de 8.8 grados. Y si es que esto hubiese sido real, este sería el reporte que yo tendría que dar. Total de personas fallecidas, 10.926. Total de personas lesionadas, 165.160. Total de personas damnificadas, 2.199.818. Total de personas afectadas, 3.896.967. Total de centros de salud afectados, 1.345. Total de colegios, aulas afectadas, 4.173. Total de viviendas destruidas, 555.859. Este es un panorama desolador, es una primera cifra que alcanzamos y sin duda cada 2 o 3 horas continuaremos haciendo los reportes. Bueno, chayna kanman ciertota Limata pasaruptinqa. Pero gracias taytanchikman manaraq pasachkanraqchu. Aunque hayninpa, hayninpa riki limeñokunata mancharachinña. Huk video puririykurqa. Marina Guerra nichkan riki pachakuyu cualquier momento, aunque manam primera vezchu chayqa. Natin chay Limapi riki mensaje WhatsAppninta purikurusqa riki, mandanakurqaku Limaqa suyakuchkarqa pachakuyutaqa. Listochallaña, ayqiq ayqiqllaña, piki chakillaña, wawqillaykuna, ukichka chakillañachu kanpas, chayna suyasqaku, pero antes mana pasakunchu. Arí, aylluwan parlani, natin, arí, manchasqam karaniku, pero antes mana pasakunchu, nispa. Ñuqallata asipayani, manami, Colombiataraqmi querirun, wakmantaq demoramunqaraqmi kutimuypi, amaya llakikuychikchu, nispa ñuqañataq riki. Como llakisqa kaptin asichini, wawqillaykuna, pallaykuna. Nanki chayqa asiyllaya mana es ciertochu, aw. Pero claro, burlayachay, pero afortunadamente manaraq pasakuchkanraqchu Limata. Por miles, por miles, más de 10.000 fallecidos, casi 11.000 fallecidos, wawqillaykuna, pallaykuna. Chayna Chaynas karunman chiqaptapuni kay Limata pachakuyu pasaruptinqa. Más de 10.000 fallecidos, ¿no? Venezuela 5.300 o casi 6.000, ¿no? 6.000 mañachus pasaykuchkan, 6.300, chay chaynachu kachkan, paqarin qawasunchik último reporteta. Colombia mana ni waranqamanpas chayanraqchu. Porcentajekuna subiytaq subichkan 500, 600 chay chayllapiraq, pero Perupis pasaspa pasakurunqa hinaptinqa son casi 11.000 fallecidos. Casi 40.000, 50.000 afectados, ¿no? Heridos, desaparecidos taq manachu rimanchu. Sapa iskay horam reportamusaq nispa kaypi nisqaqa tumpa serianiq rimachayqa. Eso sería el reporte niwachkanchu así que hawan hawanlla kananchik. A ver, warmachakuna imaynatas practicaykusqaku simulacrota. No, ahí está, warmachakunapas wawqillaykuna pallaykuna mana mana nishu volumentam kachakuykusqaku. Yaqa rinriypas taparukun. Hay una de las instituciones educativas wawqillaykuna pallaykuna, ahí está simulacro de sismo. Esto creo que es ¿dónde? ¿Cuál institución educativa será? Warmachakuna pawamullachkanku, hinas formachakunqaku, pero si hay un sismo, este techo se cae. Kaqay kay Indonesiapi justo wakna hata kasqa, kayna hata, columnankuna wichikuykuspam ñeterusqa wawqillaykuna. Si hubiera sismo de verdad, este techo se cae, ¿ya? Se cae. Ah, ahí está, aquí sí, aquí sí, kay campuchapi tranquila, está warmachakuna. Marcasqa kachkan hawapampa, hawapampapi kakuchkanku, lejos del de edificio, de casa, de pared, nispanchik ya. Heridokunata hurqumuchkanku, eso es el simulacro. ¿Ah? Ahí está, heridokunata acá atendinakuchkanku. Kay hawakunapiña kaqaya montorayakuchkanku, ahí está, lejos, ¿ah? Lejos de todo peligro, esto sí. Institución educativa La Florida, La Florida. Kayqa riki maypitaq kachkan institución educativa La Florida. Ah, bueno, está ha sido simulacro, bonito, warmakunaqa sumaqta ruraykunku, ahí está practicaykuchkanku kaypipas. Ahí está, cada grado tiene su espacio, ahí está lejos de casa, de edificios, alin, allintam practicachasqaku warmakuna. Aunque wakinqa burlapaq hina hapinchik, wakinqa ninqa ni kasunchikpaschu, ni asikunchik, ni total indiferente, pero pues chayna, pero no hay problema, pero a veces uyarispallapas wawqillaykuna pallaykuna ñuqanchik concienciatam tomachkanchik, uyarispallapas concienciata tomachkanchik, está. Son instituciones educativas que están practicando, kaypipas kaymi peligropi kachkan, Cualquier momento se cae este techo y mama kay llañuchalla kay columnacha aguantaronqa. Esto se viene abajo en una. Ukchalla puytikaramos warmakunataqa ñitironqa chaqa chay manachum nortepi chayna wichikuykusqa kay na chay mercado ay justo chay kayna ruyrucha kayna tapasqa kasqa chay wichikaykamus runata ukunpi ñitiruchkan. Chaynarunmanmi kaytaqa, así que esta parte no está bien. Claro, a ver, kay qatata churarunku kay pukllananku chay formakunankupi imarayku llumpay rupay, llumpay rupay, a veces parapipas wayrapipas kay qataqa harkanña, chaypaqmi kay qata, en realidadqa manam kananchu kay, manam kananchu. Pero es kayta ruwarunku porque a veces yachasqanchik hina kay rayos ultravioleta chaykuna rikaw tin warmakuna riki ama rupaypi kanankupaq churaykunku rikaw. A ver, vamos a ver cómo ha practicado Municipalidad Provincial de Huamanga. Municipalidad Provincial de Huamanga lideró el simulacro nacional multipeligro, realizado en el Mercado Magdalena y en otros puntos de la ciudad, donde autoridades, comerciantes y vecinos pusieron a prueba su capacidad de respuesta ante un sismo y peligros asociados. Huamanga se prepara. Huamanga protege a su gente. Esta wawqillaykuna pallaykuna, por ejemplo, kay Chupacapi pachakuyu pasakurun. Yo sé que wawqillaykuna pallaykuna manam practicarakuchu, paykunaqa ni chayarqapaschu sunamanqa chay simulacrokunaqa. Pero ahí está, pues pasaron paykunata, kay Huamangapi qhawarisunchik, a ver, Corte Superior, diversas instituciones practican, Corte Superior de Huamanga, allin institucionkuna rikaw, ejemplota qunanku. Corte Superior, plazaman hawaman lluqsimuchkanku. Claro, serenamente, sin corretearse, sin atropellarse. Juzgados, juezkuna, juezakuna, ahí está, plazaman lluqsiykamusqaku. Brigada de emergencia de Corte Superior de Justicia Ayacucho. Más lejitos tienen que estar, imatan chay uralla, más urachaman, suchuna parque lawchaman. Chay edificioykichik wichikuykunqa hinaspa ñitiyman. Ahí está, eso sí está, ahí kay, plaza principal, plaza PK. Kaynan diversas instituciones Huamanganchikpi practicaykunku. Bueno, chaywan tukupasunchik, hora ganawachkasanchik mamallay mama. A ver, Dirección Regional Agricultura dice, a ver cómo ha practicado agricultura. Con responsabilidad y compromiso, la Dirección Regional de Agricultura Ayacucho participó en el segundo Simulacro Nacional Multipeligro 2026, fortaleciendo la capacidad de respuesta ante un eventual sismo y peligros asociados. La jornada preventiva fue liderada por el Comité de Gestión en Prevención de Desastres y de Ahí están diferentes instituciones. Bien, avanzasunchik wawqillaykuna panillaykuna, avanza mamallay mama kay sismo qhawakuyninchikpi horapas ganawachkasan yaqaña 9 kamuchkasqaña. Ah, pinchosmanta rimarinanchik karqa, pero raton rimachaykusunchik wawqillaykuna panillaykuna. Ah, kay Senami niwachkanchik parakunas ña muyukachamuchkanña kay punchawkuna paqarinmanta nichkara paqarinmanta kunanmanta huklawkunapiqa ah, wawqillaykuna panillaykuna kay qanchis región nisqanta riki paraykutaykunqa nisyu niqchata nichkan ah, kanmanmi neblina, kanmanmi riki este runtupara, chikchipara, así que kimsa punchaw mayqinkunam kunanqa mana Ayacucho listapichu, aunque puyu puyum kachkan, wichirimunmanpacha, pero más peligropis kachkan Arequipa, Callao, Ica, Lim, Libertad, Lima, Moquegua, Tacna, Limatapas wawqillaykuna pallaykuna. Limapas peligropi kachkan, Limamanta rimaspaqa, a ver kay lugarpi kaqkunas riki qawan qawaña kanaykichik, pararimunmanpas hinaspa qunqaytapas pukru niqchampi yachaqkunataqa inundimasunkichikmanpas. Está Caraballo, San Martín de Porres, Pueblo Libre, La Victoria, Jesús María, Lince, San Borja, Miraflores, Santiago de Surco, Barranco, San Miguel, La Perla, Chorrillos, Villa María El Triunfo, Villa El Salvador, La Molina, Lurigancho, San Juan de Lurigancho, Cieneguilla, San Bartolo y Lurín, chaykunatas afectanqa Limata wawqillaykuna pallaykuna. Mientras kay altura alto lawmanqa mana parallachu hasta runtupara, chikchipara, chayñataq lastakunapas wichikacharimunqa sobre los 4000 metros nivel del mar. Ari kay pasaq punchawpi ña riki chaynaykamunñi urqunchikkunapas kay Vía Los Libertadores bloqueasqa kachkarqa llumpay lastaykusqanwan. Mayqin suyukuna afectasqa niwachkanchikmi Ica, Pasco, Junín, Huánuco, Loreto, Cayali, Cusco, Madre Dios, Puno, chaykunapas wawqillaykuna pallaykuna afectasqas karunman. Kay Ayacucho mana nishu afectasqachu karusqa. Qayninpaq parachaykamuspaq kay yunka lawtapas allintam lluqllakuna purikacharisqa wawqillaykuna pallaykuna chay niwachkanchik dana, dana paqarinmanta. Paqarin, lunes, martes, chay dana hamukuchkan wawqillaykuna pallaykuna. Chayñataq chaynallataq kayqa manaña kay naturaleza nisqanmantañachu, sino kayqa riki wawqillaykuna pallaykuna kay Huamanjaja nisqanmanta chayamuchkan de comunidad Santa Rosa, paykunas wawqillaykuna pallaykuna desalojo nisqanpi karunku, chaypis gas lacrimógena, perdigones, chaykuna kasqa riki, chayna chunka runakuna kirisqa wawqillaykuna pallaykuna. Chayñataq nin maquinariakuna yaykuruspas wasikunatapas lliw mastaron nispa chaypitaqsi uchuy warmachakunapas taxi warmakuna pusaq afectasqa kanman huk watachanmanta hasta qanchis watachankama. Kaypiqa riki autoridadkuna wawqillaykuna pallaykuna ama kayna sasachakuykuna pasakunanpaq qawarinanku. Mana qawarinkuchu hinaptinmi kaynakuna pasakun riki. Chaynallataq wawqillaykuna pallaykuna chaynallataq paro paro riki kay Pucallpapi sayaykunña samachaykunña porque mama Keiko riki prometikaramun ama preocupakuychikchu ñuqa pagapusaykichik combustiblekichikta nispa rikaw chaypam sutin subsidio. Chaynaqa kay gobierno riki subsidiaykamunqa chaysi kay lunesmanta, lunes, martes, miércoles, kunan viernes chayraq riki wawqillaykuna pallaykuna kay paro tukurun Ucayalipi, ucayalinukuna kunan kusisqaña kachkan. Hinaspa pikunapaqtaq chay subsidio transporte de carga, motoca, este chayñataq riki pasajeros kay interprovincial ya. Chaynallataq yunkapiqa wak ucayalinukunapaq hasta pequepeques y mototaxistas, mototaxistas y pequepeques chaysi riki kaypi beneficiakunqaku de acuerdo a la lista yachasqanchik municipiopi kachkan riki motos o transportistas autorizados, pero mana autorizasqakunaqa chay piratakunaqa no se van a beneficiar wawqillaykuna pallaykuna. Kaypi nin riki desde Ministerio de Economía y Finanzas tayta Elmer Cuba gobiernopas kunan kallpakachaykun riki wawqillaykuna pallaykuna kay parokuna chaypi wakpi mirakuyta qallakuykuptin nichkan riki kayqa beneficianqa lliwchatama mayqinkunata nichkanchik carga pasajeros chay iskaynintas. Pasajeromanta rimaspaqa rimachkanchik servicio de taxi chaynataq transporte interprovincial o urbano y chaynataq mototaxis kay yunkamanñataq peque peque nisqan chay Lanchachakunaya kay lanchachakuna, lanchachakuna runa apapakuq taxita ruranku riki mayunta chaykuna riki beneficiakunqa wawqillaykuna pallaykuna. Kimsa semanas, padrón, kimsa semanamantan chay beneficio hamunqa. Kimsa semanantinsi plazota quykun kay gobierno padronananpaq sunan sunan riki chay beneficiakunankupaq wawqillaykuna pallaykuna. Municipiokunapa makinpi kachkanmi haykam chay autorizacionta mañakunku pikunam chaykuna beneficiananpaq, pero kaypi padronakunanku. Wakiq vivokunaqa allintataqya riki lograykullanqaku hinaspa riki padronakurunqaku beneficiakunanku rayku. Kaypiqa gobierno sorprendiykamun nichkan riki qamkunam kaytaqa yanapawanaykiku, así que depende de los municipios. Qamkuna municipio llamkaykunkichik, entregaykunkichik listata hinaptinqa beneficiakun. Quizá wakiq municipiokuna mana riki chay listata apaykunqachu, mana hinaptinqa mana beneficianqachu kay kay subsidio wawqillaykuna pallaykuna. Sigue kay mama Keiko Fujimori riki chay watukusqanpi subsidio focalizado kanqa nin, subsidio focalizado para transportistas de carga, pasajeros fluviales y mototaxistas. Así que 3 días wawqillaykuna pallaykuna, 3 días llapa alcaldekuna chay lista entreganankupaq. Pero wawqillaykuna pallaykuna quizás transportistakuna kusisqaña kachkanku hinas nichkanku, ah, qué bueno, ahí está pues, kunanqa yanapachaykuwasunchik nispa, pero wawqillaykuna pallaykuna kayqa empresas formales nisqallantam beneficianqa. Chay interurbano nisqankunata no sé imaynataya beneficiarunqapas piya chayta registranqa, porque interurbano kaq kay Huamangamanta Yunkaman riq, kay Huamangamanta kay Vinchosman riq, Niñobambaman riq, Parasman riq, y muyuriqkunaman, llaqtan llaqtan Sucosman riq. No sé Sucosman riq chay taxistakuna registrasqachu kachkan, asociadochu kanku, imaynacha, así son asociados, haykaya participanku, habrá una lista de socios o simplemente un registro nomás. Kay localqa, si bien es cierto, como Huantaman y Yunkaman riki rin boletowan, boletochata rantinki, chay boletochawanmi riki paganki, pero a veces no hay boleto, pues no hay boleto, entonces imaynatay paykuna rindinku cuentata. Por otro lado, wawqillaykuna, pallaykuna, si bien es cierto, ya transportistas formales kusisqaña kakuchkanku, ya se viene subsidio nispanku, pero kaypiqa wawqillaykuna, pallaykuna, manam subsidiotachu kay mama Keikoqa riki churanan karqa. Kunanqa kay subsidio cuentowan Estado qullqita hapichinqa empresariokunaman, creo que chaychusmi kasqa idean kay mama Keikopa empresariokunapa, aw. Chaqa musyarunchikña wawqillaykuna, pallaykuna. Chayta mana cuentata qukurqanchikchu, porque pues llaqta riki mañakunqa subsidio, entonces vamos a subsidiar y qamkuna riki gobiernomanta chaskikunkichik beneficiota nispa parlanakurqaku. Y suyarqaku llaqtakuna reaccionanta, tin Estado qullqita kay qullqinchikta hapichinqa chay empresas de gas, de petróleo, chay hidrocarburos nisqanman ya paykunaman hapichin qullqita. Kaypiqa manan chay ruraychu karqa wawqillaykuna, pallaykuna. Gobierno chay empresakunawan parlaykuspa, ya señores, a ver su plan, imaynanpitaq subichichkankichik, subichisqaykichikta justificaykamuychik nispa fiscalización de precios nisqanta grifokuna, transportistakuna, chay distribuidor de combustible chaykunata ruraykunanqa karqa. Aunque kay Huamangapi grifokunata qhawachkanku, señalachkanku, señalachkanku, pero wawqillaykuna, pallaykuna, eso no es suficiente, pues. Quizás una parte sí, grifoyuqkuna aprovechaykuchkanku chay situación, hinaspa subichichkanku preciota. Kay Huamangapi ari rimaykuna kachkan fiscalizachkankum nispa wawqillaykuna, pallaykuna. Sí hay fiscalización en Huamanga, a los grifos. Pero chay transportista, chay distribuidor, por ejemplo, chay grifonchikkuna chaqaya kachkan altonpi churasqa Primax, chayna sutin sutin wawqillaykuna pallaykuna. Entonces, chay empresaman perteneceq grifokunan subichichkan precionta. Más que particulares, particularkunaqa mantenichkankus precionta. Subiytaq subichinku, pero asllata sa. Mastaqa chay empresas, chay hatun empresakuna. Y chay empresakunami kay mama Keikoman qumurqa riki financiamurqa qullqita campañanpi, entonces chaytami pagapuchkan. Y con pretexto de subsidio paykunaman qullqinchikta qunqaku. Y chaywanqa desacuerdopi kachkanchu wawqillaykuna, total desacuerdo. Ya nichkanchik regulación y fiscalización de precios y de grifos y distribuidores chayta ruranankuq karqa wawqillaykuna pallaykuna. Mama Keiko tumpaykunma chay guerraman, guerra Ucrania, chaynataq guerra con Israel y Irán, chay guerrawanmi subikurun nispa rikaw. Principalmente Irán, guerra de Irán, chaymi subikurun precio nispan chaymi justificachin. Así que mejor le vamos a dar subsidio. ¿Ah? Beneficianqa huk iskayta wakiqkunata, wakiqkunataq mana lliwtachu beneficianqa. Y pero pitaq kay principalmente beneficiakunqa kay subsidiowanqa. ¿Ah? Beneficiakunqa wawqillaykuna pallaykuna chay empresas petroleras o grifuyuqkuna paykuna beneficiakunqa wawqillaykuna pallaykuna mana paykuna huk soldados perdenqachu. Astawan kusisqaña kachkanqa está señor gobierno, no importa, bajachaykusunchik paykunaman preciota, ya, y ñuqanchikñataq riki qullqi chaskikusunchik. Y kay subsidio imaynataq kanqa? Cada transportistaman maynintataq chayachinqa a través de bono, a través de depósito, imaynatataq chayachinqaku wawqillaykuna pallaykuna chay combustible rantisqankumanta. Porque kaypi nichkan subsidio focalizado, mana lliwchachu beneficiakunqa wawqillaykuna pallaykuna. Qam kikikipa transportiki kan. Y mana riki qamqa registrasqachu kachkanki como transportista ningún empresapi, sino simplemente kikiki riki cargaykita apakunki, kikiki rantikunki, qamqa mana beneficiasqachu kanki wawqillaykuna pallaykuna. Así que kayqa mana allinchu wawqichallaykuna panchallaykuna. Arquipeñokuna mana chayta justamente cuenta tukurunku hinaspa mana aceptankuchu. Kunan Arequipapi arí nirqanchikmi Arequipapipas parum kachkan, pero ichaqa kay fiestas hamuchkan Arequipapaq, chay fiestaraykus transportistakuna nisqaku para sayachaykusunchik, manam parota ruwasunchikchu, normalmi kanqa transporte nispa, pero gobierno chay subsidiota churaykamun hinaptin arequipeñokuna chay protestaqkuna transportistakuna lluqsinku riki calleman y desorden karun Arequipapi wawqillaykuna pallaykuna. Policiakuna riki transportistakuna chay protestaqkunata corrikacharunku. Kaq kaypi nichkan se alinean o se alinean nisparaq. Imatañataq masta munankichik? Ta naykichik subsidioykichikta qumusaykichikña nispa wawqillaykuna pallaykuna. Mas rimari kay programallanchikpi. Chaynañataq municipiokunamanta rimaykusun, aunque ña riki red internet o mejor dicho kay señal de radio tukurunña, pero internet redpiqa normal kasunchik. Pero mayor parte kay internet lluqsimuchkanchik wawqillaykuna pallaykuna. Kayta qhawarisunchik. Aunque paqarinña kaytaqa, paqarinña porque timpuchawan, porque ya son ya 9:09 de la noche. Kay huk chayllatan tukuchaykusunchik, kaytaqa mara qhawarisunraqchu. A ver, vamos a ir a esta partecita. Ahí está. A ver, kaytawan qhawaykusunchik, chaynallataq kay iskayta qhawaykusunchik. Ajá. Wawqillaykuna, pallaykuna, ministro tayta Rafael Belaunde del partido Condorcito o Fuerza a Libertad Popular, mana Fuerza Popular, ya Fuerza Popular, ¿no? Pero es brazo político de Fuerza Popular, Libertad Popular, porque son ambos populares. Renovación Popular, pues, sí, que de parte de Fuerza Popular, todos son populistas, pues. Así que Rafael Belaunde, paymi kasqa riki candidato de los mineros. Kay partido Condorcito, wawqillaykuna, pallaykuna, que tayta Mariano Yupanqui, kay Vinchospi liderachkan, kay Huamangapiñataq Pavel Bellido, paykunapa liderasqan chay partido kasqa riki partido de los mineros, wawqillaykuna, pallaykuna, financiado por los mineros y brazo político de Fuerza Popular, wawqillaykuna, pallaykuna, de Keiko Fujimori. Kikin tayta Belaunde, que Rafael Belaunde, riki chay segunda vueltapi apoyasun paytam, paypa runanmi kanchik nirqa. Y kunan gobiernopi ministro, wawqillaykuna, es ministro de defensa de Rafael Belaunde, este partido político de los mineros. Así que desde ahora, ama piñakuychu, rabiakuychichu, es culpa de su jefe, dueño del partido Libertad Popular, el Condorcito. El partido Condorcito es partido de los mineros, principalmente de la minera Poderosa. Mana ñuqachu nini, ahí está. Hay un documento. Chaymi kay congresopi kay JP, partido de JP, ña kay tayta Rafael Belaundita qayachinankupaq citachkanña, wawqillaykuna, pallaykuna, hinaspa nichkan renunciachun chay Rafael Belaunde ministro kayninmanta, porque ese es vende patria. Ese es defensor de los mineros. Pataspim chay poderosa kachkan, manachu chay patasmanta rimarqanchik wañuchinakuykuna kachkan. Chaqa nichkanchik kay Rafael Belaunde beneficianqa riki leykunawan a través de su ministerio. Quizás con algún proyectito imawanpas rikaw, pero principalmente kay ministerio kay nariki chay más minankuna mirananpaq. Así que ya JP nichkanña, manam kay Rafael Belaundita munanchikchu como ministro kananta, renunciachun nispa ña mañachkanña, ña incluso Congreso, pleno del Congresoman hayachichkanña wawqillaykuna, pallaykuna, kaypi nichkan. Bancada Juntos por el Perú exige que el ministro de Defensa, Rafael Belaunde, comparezca en el pleno del Congreso inmediatamente. Porque kay Fuerza Armada kunan kay minera poderosata defendenqa por apoyo de este amigo, ¿no? Y su financiado Rafael Belaunde. Kunan condorkuna kusisqa purichkanku, ya somos ganadores, son partido de los mineros, principalmente de la empresa minera poderosa, wawqillaykuna, pallaykuna. ¿Ah? Son de la empresa minera poderosa. Así que Mariano Yupanqui, chay partidomanta mejor karunchakuchkayña, ya mejor karunchakuchkayña. Ya kaypiqa nirqanchikmi kay partidoqa Fujimorismopam. Chay Rafael Belaundeqa Fujimorista. Chaqay segunda vueltapi nirqa ri, yo soy Fujimorista nispa, votasunchik kay segunda vueltapi Fujimoriman nirqa. Hinaptinmi kay Huamangapi wawqillaykuna pallaykuna achkaq runankuna retirakurqa. Y kunankunapas retirakuchkanku, ¿ah? ¿Ah? Kunankunapas retirakuchkanku. Y kunanqa astawanña, astawanña masta qachachakuchkan kay Rafael Belaunde, wawqillaykuna pallaykuna. Así que ese partido del Cóndores, partido de la empresa minera poderosa. Chaypa partidonmi kasqa. Mana ñuqachu nini. Qamkuna ninkichikpas, no, ese porque chiqni pues a nuestro Mariano, no. Kaypiqa Rafael Belaundemantam rimachkani, Mariano simplemente es su invitadonchu imanyakunpas, pero ya pues un candidato por ese partido nada más. Pero gracias a su jefe, a Rafael Belaunde, kay pasakuchkan riku wawqillaykuna pallaykuna, ¿no? Chaynataq kay Delia Espinosa, Delia Espinosatam wawqillaykuna kaqlla kay Junta Nacional Justicia riki nimuchkan que tiene una guerra, así kurusaña wawqillaykuna pallaykuna. Primero Junta Nacional Justicia miki Delia Espinosata riki suspendinku tukuyta ruramunku rikaw. Y kunan Delia Espinosa kachkan Colegio de Abogados Limapi, chaymanta pone riki miembros de Junta Nacional Justiciata paykunata que bueno kaypi disciplinaykusunchik nispa Colegio de Abogadosmanta disciplinamunanku karqa. Tin manaraq disciplinamuchkaptin renunciakurunku. Tin kunanñataq Junta Nacional Justicia kutirikun kaqlla Delia Espinosata y kaqllamantas huk informeta ña presentaykuña hinaspa inhabilitanqaku, aunque chay huknin inhabilitacionnin kachkanña, pero hinallaraq inhabilitanqaku paqway mana chay profesionninta diriginanta dejanqakuchu wawqillaykuna pallaykuna. Ñas pleno de Junta Nacional de Justicia kay 25 de agostopaqa, agostopi kachkanchik justamente, ña hamuchkanña kay semana huknin semana, chaypis qawariykuchkanqaku kay mama Delia Espinosata total inhabilitanankupaq, por otros hayka wataya, chunka watapaq, más watapaq riki. Pero kay Delia Espinosa imanintaq allinmi desinhabilitawaychik hayka kutitapas, pero leyqa huk punchaw ayparamusunkichikmi qamkunamanpas. Kunanchik ayqikachachkankichik nispa wawqillaykuna pallaykuna nimuchkan o niykaramun kay mama Delia Espinosa. Chaynata nimuchkan Limamanta, rikaw, desde su colegio de abogados de Lima. Guerra de poderosos wawqillaykuna pallaykuna. Junta Nacional de Justicia contra Colegio de Abogados de Lima kunanqa. Bien, con eso ya son 9:16 de la noche, con eso ripuchakusunchik, pasachakusunchik wawqillaykuna pallaykuna. Kay programanchik tukupayninmi chayaykunchik, kay pachakuyumanta llumpayta rimarunchik y iskay temanchikraq puchurapuwanchik. Bueno, churaykusunchik, no hay ningún problema. Paqarinkuna, minchakuna kachkanraq rimananchikpaq. Ripukullani. Chayaykamun Rimariyninchik, Rimariyninchik informativo regional. Uyariway sapa punchaw kay horata, kay wayra wasintakama, llatana kaq kamachikuynintakama. Kaypim rimasun tukuy rikchaq willakuykunata, llaqtanchikpata, Perú suyunchikpata, hinaspa huklawkunamantapas. Imam kaqta, mana pantachinakuspa. Chaynaqa lliw willanakuychik, hinaspa kichaychik uyarinata uyariwanaykichikpaq. Tarcisio Quispe willarimusunkichik, chaynaqa qayakamuy, willakamuway utaq asuykamuway.